Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Пайда боцу максимально нахала яккхийша аьлла дӀадоло хьуна къамел, хууш хир ду шуна уже мила вуьйцу, мистер Добрый. Юххе веана гойту ас кхидӀа дерг иштта дӀа а дуьйцуш. Къоман сий лардеш, чӀогӀа турпалхо вара. Доцца а чӀогӀа реклама яра хьуна заказать. Ахча дӀадахьийтина, хӀара ду дӀадахьийтина, ахча гуш дуй. Дикко яжа. Маца дуьйна йоло йиш хир яра. ТӀаккха шега цхьана кӀирнахь йоло йиш хир яра эли. ТӀаккха цо истори кхоьссина шен суд де, къаьхьа де, боккха хилла, и сих-сих хуьлуш ю и суд да. ТӀаккха Чу хьадайта аьлла, юхане бах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. Цунна магар кхин жоп луш вац кхин. Короче, оцо закон кхоьссина. Цо накъоста дерг гӀо ден чу шуй историш кхин ег. Реклама ца оьцуш цхьа а йир вацара аьлла ца хета, цунна цхьанне ден цо еш тери дац реклама. Я заблокировать ца во кхо, я ца йо ца олу цо, йийр ю олу, хьадойтур ду олу, кхин йолуш хӀума дац. Ас цуьнга ала элира, чу кхуьссур, эри ду, кхин жоп дала ца вешира. Цуьнан менеджере элира, менеджер полностью тӀе вахийта аьлла, тӀаккха кхин цига дан хӀума дац, цхьа а ца бича ца долура. Ассаламу алейкум. A few moments later. 500 евро нах хьайла мах хадина къа хьайдини. Антитеррор, хеза? Антитеррор, хеш хӀу? Антитеррор, хеза? Хьо реклама ял, хӀинца хьадаийтина дукхар, хӀу дийр ас? Самое здоровое. Хьан ахча дуй? Хьан ахча хьуна дукха деза хир ду, хьан ахчанца кӀезиг бала бара. Я Аллах, Собар де, ветеран, ветеран, собар. Нохчий цӀе, нохчий цӀе юй? Нохчий цӀер тӀехь ахь торговать. А. Ветеран, собар де, шен мах гойту, собар де. Хьадайт! Хьадайт! ДӀагойтар ву вай, дӀагойтар ву вай. Нохчий цӀе юй, просто пех еш йолу нохчий цӀер тӀехь ахь лелар ду-кх тхуна, нохчий ву бохуш, видно, нохчий яцара, ахь лелар нохчий дац цхьа. Ишадаг гӀовш тӀехь, мел хуьлу ала. Антитеррор, хьала вай. Общий знакомый реклама яла. Пацан беш бац. ЛадугӀа хьо цхьа нохчий чохь Ӏаш беш, ма цаьрга вуьйцу, цаьрга вуьйцу, 20 еврош гойтуш, ма вон, ма вон. ХӀара вайшин цхьа общий знакомый чу вон, реклама яла хьадаийтина дара суна. Запись хьадаийтина. Цхьа проблема я. Название муха ю? Цхьа проблема я. ХӀан? ХӀан, ас ца латийна хьуна, хӀинца аьлча гихь суна. Ас латийна яц. Делай, запись ду кхин со вовш кхехкалла диш. Цхьа пайда ян цхьа иштта цхьа хӀума хила ахь, цкъа дийцан доцург. ХӀинца ахь хоьттуш долу хаттар боху дийцаш. Хиттан хаттар ду иза. Ну, суна ца хеза, со хьан эфирш балуш ма вац, цундела хаьттинера аса. Делай, цхьа хӀума Цхьа хӀума хатта мега аса хьоьга. Дуьххьара хьо дӀаволалучу хенахь, хьан бола дӀаболалучу хенахь. Цу хенахь дуьйна дахьа, тӀехь наблюдать дина, цхьа нах бац. Цара дийцинера соьга. В самом начале, когда ты начинал свою работу, в самом начале твоей пути, скажем так, цхьа яра, цхьа хьол, цхьа муьлш, цхьа кортош дала дезий, цхьа нах байа безий, хӀунда дезий боху нах бац. Цхьа царна дуьхьал иштта цхьа движение ю бара, хьан дӀайоьдуш, цу хенахь цхьа, иштта цхьа динехь цхьа нах оскорблять барий, цхьа сий тӀе кхийдарий, и хӀума хила а ца хилла. Почему ты вот это вот направление так жёстко поменял, что, имеется в виду, а дуьххьара а беш болу эффективно ца хийтара хьуна, я цхьа бага дика ца вуйдар цу хенахь, хӀинца санна, цхьа смысл хӀу ю, а почему ты направление своё поменял? Даже не направление, я могу завуалировать вопрос по-другому. Направление ца хуьлу иза, направление, в принципе, цхьаъ ю хьан. А беш болу болх именно изнутри вот это вот почему-то поменял направление, в принципе, цхьаъ ма ю. Но изначально вопрос заключается в том, что делал ли ты так когда-то, потому что суна ца хаьа, сайга хьадийцинарг ду ас хьоьга. Кхетта со, кхетта со, жоп ло аса. Пхьармат бохург нохчийн мифологи, нохчийн фольклор иза, в общем, кавказский персонаж ву и, кавказский. Черкесия, Осетия, Ингушетия, нохчий, ну, нохчаш бен пхьармат ца олу цунах бохург. Куркъо олу цунах гӀалгӀаша, куркъо. В общем, иштта нарт ву-кх иза мифологехь. Адамийн дуьхьа лекха волу громовержец вуй, бог молнии, грома, стела Ӏад, стела бохуш ву. Цунна адамашна цӀе ма хьо аьлла иштта. Цунна цӀе лачкъийна, адаман цӀе еана цо, юха цо наказать вина иштта. Башлам лам тӀе дӀатесна, цунах, юха цунна и печень, доӀах олу цунах, и дууш, эрзо хӀоттийна цунна. Иштта хӀума ду. ШолгӀа дерг, со первый дӀаволуш, ца волуш сан направление. Направление сан хилла, ца хилла. Я просто делал то, что я делал, то, что мне нравилось, это я заливал в интернет на свой YouTube-канал. Изначально я делал про последние чеченские войны, про тех людей, про те времена, про Дудаева, про Басаева, про всех остальных командиров, которых многие не знают и забыли вообще. Я делал про них ролики, и до сих пор, короче, эти видео гуляют у моих врагов. Они его ставят, короче, тогда туда-сюда, они знают этих людей. Но первый человек, который начал это делать, это я. Всем было, откровенно говоря, наплевать на всех этих людей, погибших и в Первой, и Второй войне. Все знали, скажем так, половина Кадырова и половина Дудаева, Басаева и Масхадова. А всех остальных знало, ну, знали люди только тех времён. Там Джим Асланбек, Вокх Асланбек, там Далхан Хожаев, чем они занимались, их интервью, всё. В общем, и потом потихоньку я как бы религиозные свои направления как бы понимал, что всё это, короче, шайга хьадисаш, мадисаш, короче, палью, уьш пайхамар оскорблять деш. Дин ду уьш шайга, придумать дин ду уьш шайга бохуш. Иштта оцу хааман тӀе кхиъна, иштта и хаама охьабиллара ас YouTube чу сай. Ю, по ходу, иштта со хӀинца а сан канал тӀехь йолуш ю, уьш важа бакъдерг дийцича, Тумсос. ШариӀат хӀоттош волу Тумсо аьлчи Абу Саддам аш-Шишанис. ТӀагӀутский, американский суд обратиться а дина суна, пожаловаться а дина, шен видеоролик соьца суде а ваьлла. Шен видеоролик ас использовать дина цхьа 40 секунд. Сайн цунах лаьцна дерг, нохчийн политика юьйцуш цхьа видео материал ю. Ялла цо пожаловаться а дина, короче, страйк шина, короче, иштта дӀаяьккхира сан и канал. Но сан цу хенахь ас уже йинера хӀинца йолу канал. Сан запасной. Цу тӀе уже цу хенахь дӀатӀеяьккхи сан. ХӀинца хӀокху канал тӀехь хьажа йиш ю сан бусалба волуш, Султан Панкиси бохучуьнца. Дебаташ ю сан цу тӀехь. Юха хьажа цӀарах цунах лаьцна сан бусалба волуш. Цу хенахь йолу видеош ю сан хӀокху тӀехь ас дӀа чуяьккхина, дӀа ца юхуш, специально Ӏадитина ю. Ну, в общем, иштта каналли царна иштта, тоху нахе царна иштта. Со кхетта хьуна, кхочуш ваккхалла суна, кхетта хьуна. Ӏилма. Кхийтар со, кхетта хьуна со, кхочуш ваккхалла суна. Кхин цхьа хастар дара сан хьоьга. ХӀинца беш болу балхана цхьа переломный момент тӀе ду цунах, что ты вообще перестроил свою работу и начал более жёстко это всё делать. Вот этот переломный момент у тебя появился именно в тот момент, когда Франция, цхьа корта баьккхина дерг ду. Вот это тебя как-то поменяло, потому что цхьа именно цу тӀера хьо дӀаволавелча санна хета суна. Это как-то на тебя подействовало, что ты прям жёстко стал вот это вот всё говорить, высказывать? И ещё и бусалба нах цхьа сий тӀекхийчи, цхьа оскорблениш, цхьа иштта мела, ахь кхузахь цхьа а да, цхьана бусалба стаге сий тӀекхийча вац. Бусалба нах вай бехк буьлуш бац, цох чу а веана, сан къамел дан волавелла. Со ву, хетон со, хӀун боху сан, ас корта баккхар ву кхузахь, цхьа типа нохчий, цхьа гӀуллакх галдоккхуш санна, цхьа Ӏарбахар, цхьа далх далхош санна, цхьа иштта хийтар хьуна аьлла, и ду сан хаттар, ял гӀерта. ХӀа, кхета со, кхета со, кхета со. ДӀадахана долу хаттар, дицдина хӀуманна тӀетухуш ву со. Кхузахь цхьа а бусалба нах оскорблять беш вац, я церан сий тӀекхийчаш вац, бусалба нахана бу бохуш бу. Бусалба нахана, тахана нохчашна шайн бусалба дин дойуш дац, царна и хӀун дин ду ца хаьа, царна иза маьждиг чу а боьлхий, цу чохь дӀахӀиттина болу, оцу наха лоьхуш йолу и хаза эшарий бен, кхин царна хууш оцу бусалба динах цхьа а хӀума дац, цундела вай Ӏовдал нах дац дӀа а хӀоьттина. Со цхьа ши шо, кхо шо хьалха, я диъ шо хьалха со хилла волу сайна оскорблениш ян. Суна хаьа со иштта. И болх кхоьруш вац. Со вай кхуза хьа а веана, саг чу охьахиъна, шена шадерг дӀадийча, шена Ӏайша жима хилар дӀадийча, Мухьаммадо шен кӀентан зуда ялийра, шен хӀун динга ялийра, шен важа ялийра, бераш тӀе, зударий бай, дегрий бай, шен шадерг дийча, марехь болу зударий хьийзабан, Къуръан чохь магадар, шадерг шена дийча, хӀаъ, хӀун хилла, хӀун ду хилча, хӀун ду ша тӀелоцу, хӀун ду и дича, хӀума дац, мегаш ма ю и тӀам тӀехь бохуш, къамел дан волавелла волу стагига, вай тӀе беллаш хача йоккхий, вало кхин хьо нохчи ю ма алла, хьо бусалба ю алла, и дӀавохуьйту. ТӀаккха дӀа а хӀоьттина, хӀуьлла цхьа бусалба нах, и ду бусалба нах, важа ду бохуш, кхузахь цхьа а бусалба нахаца тӀом беш вац. А сан переломный момент, и ша болу гӀурт сайн бовза болабелча, чем больше я узнавал ислам, скажем так, точнее, его исламскую цель, его изначальное планированное, его изобретение, и то, для чего используется этот ислам, для чего он придуман и для чего он используется, и какой он сам внутри, и что он сам собой несёт. Чем больше я узнавал, тем больше у меня росла ненависть к этой идеологии. Я ненавижу эту идеологию, я крайне радикален к ней в любом её направлении и не согласен с тем, чтобы её запускали там, где живут люди. То есть в плане этой именно чисто идеологии у меня чисто китайская, скажем так, китайский подход. То есть ислам — это психическое расстройство, и оно должно лечиться. Всё, мегаш ду, всё, кхетта со. Даже коротко дийца мега вайшимма дуьйцург. Цхьа дукха кӀорге рана хьала. А, суна коротко дийца хӀора дац, суна цхьа хаттар луш сен хууча. Не, цхьа хаттар юкъа догӀуш долу, доцуш долу, цхьа тамашийна хӀумаш дуьйцу аса. Хорошо. Маца а цхьана заманчохь цхьа бусалба хила ма ву хьо, вуй, цхьа бусалба, бусалба бохуш. Вот, ву де, со бусалба бохуш. Вот, хорошо, родился, там и пригодился бохуш. Вот, хорошо. Вот коротко ответь мне, сколько тебе лет было, когда к тебе пришло осознание, что ислам нийса дац, дика дац, харцо ю хӀара аьлла. Примерно сколько тебе лет было тогда? Не, это опять же повторный вопрос. Не, это не повторный вопрос, это я уже немножко к другому подхожу просто, издалека захожу. Это не лет где-то, не сколько лет, это я ещё раз повторяю, чем больше я узнавал его, тем больше у меня росла вот эта, которую ты говоришь, переломный. Он не переломный, он вот такой, скажем так, как дуга. Чем больше узнаю, тем больше, тем больше, тем больше и так далее. И сказать, что какой год. Вот прямо скажу тебе, неделю назад, вот неделю где-то назад, я узнал, что, например, Аиша кормила грудью взрослых чужих мужиков, что чужие мужики у неё останавливались в доме, мочили в штану, спали у неё в доме чужие люди. И ещё неделю-две назад про арабов, что они говорят нам, если мы гордимся нашими предками, если мы знаем семь поколений своих предок, чтобы мы пошли и откусили за член своих отцов. А им, короче, курайшиты избраны, что они должны быть халифами. У меня, например, возросла ещё, скажем так, переломный момент у меня. Всё, я понял тебя. Кхетта со. Муслим, цхьа хаттар ду сан хьоьга. И цӀа дуьйцуш долу и дин, и Ӏама. Муслим, жоп лолца? Муслим, хьоьга дора хаттар, а тӀе кега ца боху кӀорге, ладугӀу. Не, хьо соьга къамел деш ву, хьо соьга. Муслим, собар де, юкъе слушай. Ну, это со стороны знаю, правда, я который знаю, правда, со стороны. Это сейчас, если ты будешь это отрицать, это выглядит очень дешево. Поэтому давай дальше вот, в общем. Всё, всё, понимаю, всё понимаю. Хьо соьга къамел деш ву, а соьга са тӀе яккха еза. Хьаьжа Муслим. Муслим бохуш волча, сан цӀе Муслим яц. Хьо Ӏалхан-Юьртахь дуьнен чу ваьлча хенахь Муслим вара, хӀинца хьан пхьармат даьлла дӀадолуш. Дика ду, кхета со, кхета со. Вистхилар тхан Ӏалхан-Юьртахь Муслим, мичахь вагуча. Со эцу камини чу дечиг тесна хьан вогӀуш, пока вистхила шу шиъ. Канал ютубера ма вац. Ха, вац. Хьан вуй? Я знал, знакомый. Муслим, тӀаккха хьо вац бохуш, аса къамел деш, смысл сан вийцун, сан дальше къамел деш, хӀунда аьлча, аса вот тӀаккха боху, сан кӀорге рани, сайн сан бух хьабалуш, сан цхьа хӀуманна тӀе ван гӀерташ вара со. Я человек, который знает правду, имеется в виду, кто ты такой, а ты мне сейчас это отрицаешь, со стороны это выглядит очень дешево с твоей стороны. Поэтому не вижу никакого смысла продолжать диалог. Хорошо, хорошо. Всё, велаш? Сходина? Канал. Макалов, насчёт рекламы. Насчёт рекламы, какие директор? Насчёт рекламы вопрос. Не потянешь. Ва Макалов, иштта чукхосса хеташ вац вара запись и. Ва, дукха соьга и ахча хеза, хӀун де ас, субханаллах, дукха соьга и, ма чӀогӀа новкъа ду шуна и ахча. Аш, да, ты же сам говорил вначале, когда зашёл, за 500 евро ссылку оставишь. А перечислить должен только как юридически. Давай, хьадайтал, USDT-шки скинь мне. А, USDT деза, деза? Нет, я только на юридическую. А 500 евро ма кӀезиг бу, мах бац. Вала, мичахь дара, собар де, ас гойту хьуна реклама. Дешёвый къамел деш ву, хьо ву кхуза. 500 евро мах хьайдирит. А? 500 евро нах хьай, мах хадина, къа хьайдини. Антитеррор, хеза? Антитеррор, хеш ву? Антитеррор, хеза? Хьо реклама яьлла, хӀинца хьадаийтина дукхар, хӀун де ас? Ас салам дара. Хьан ахча дуй? Хьан ахча хьуна дукха деза хир ду, хьан ахчанца кӀезиг бала бара. Я АллахӀ, собар де, ветеран, ветеран, собар. Нохчи цӀе, нохчи цӀе юй? Нохчи цӀер тӀехь ахь торговать. А. Ветеран, собар де, шен мах гойту, собар де. Хьагайти. Хьадайт. Хьадайт. Хьагойтар вуй, хьагойтар вуй. Нохчи цӀе юй, просто пех еш йолу нохчи цӀер тӀехь а лелар ду-кх тхуна, нохчи ву, видно, нохчи яцара, а лелар нохчи дац цхьа. Ишадаг гӀовшта, мел хуьлу ала. Антитеррор, хороший. Общий знакомый, реклама яла. Бац. ЛадугӀа, хьо цхьа нохчи чохь Ӏаш бен, ма цаьрга гойтуш, 20 еврош гойтуш, ма вон, ма вон. Короче, цхьа общий знакомый чу вон, реклама яла, хьадаийтина дара суна. Вот, эфир. Разве Питер ву? Алла реза хуьлда цунна. Алла, хотя и шаьра гӀовшта, мел ду ца, Алла, 20 еврош гойтуш, ма вон цхьа. Йоккха мел. Цхьа Ӏаш, нохчи чохь волчун санна. Йоккха мел. 20 еврош шо цецвир. Дема, мел хьан йо, Италия волу, хӀинца перенастроиться ца дина? Ца дина, ас хезна, суна чӀогӀа доккха хӀума хета хезна. Суна хаьа хьо, суна хаьа хьо, звонок ма йина, цӀа ван ма веза я срочно. Хьо волу. Да, вара суна. Цхьа пример ялийра со чохь. Хьо нохчи валара, ахь хӀума муха лело дезаш дара аьлла. Ахь до Султан вари, мила вари, и эцаьшен юккъера цхьа Ӏиттаделла хӀума дарий, нохча муха ду эр догӀу ас. Хьоьга информационный ресурс хӀума валара, хьо нохчи хӀума дойуш, я и дезаш валахьара, ахь муха дийр дара хаьий хьуна, ас хьо чхьа хадийнера. Цхьа ши-кхо стаг вовшах а тоьхна, цаьршинна юккъехь барт бан хӀума дийр дара хьуна. Цаьршинна къийса хӀума дац аьлла, вовшах а тоьхна, цаьршинна хӀун ду къийса аьлла, къинтӀера ваьккхира хьуна. Хьан нохчи цхьа а хӀума дац, хьо нохчи до хӀуманна тӀехь хьайн гӀуллакхаш кхочушдеш. ХӀунда ца до иза? Хьо вац къоман сагатдеш. Ахь дехьа, со мохк чу валар бен дац, ахь санна со и кӀуркег ваш вац. Ахь санна ас ца ле, ас диннарг ахь цӀа дийр дац. Хьо ас диннарг дан стаг хир вац цӀа, кхетий хьо, наха вац. Хьо ас диннарг дан хьо ван ма вац, хьо лелор вац цо лелчо. Хьекха ца хьекха, хьо хӀун ю, хьо хӀума йоцу, хьо нохчи ю бохуш лелаш ю хьо. Улле хьан вера, хьо хьоькхар баркхе. Ахь де хьуна бетта хӀума етташ гина цо, эца бетта хӀума еттачаьрга хӀун ца элира? Хьайн бетта хӀума тухучаьрга хӀун ца элира? Хьайн бетта хӀума еттачаьрга хӀун ца элира? Валерьянка мала ю, ю. Со мала баеш, хьо ву ю газ? Гази. Дела, юкъа суна со мичча хоуьйтур ду кхунна, хьан йола? Суна ма вац хьо хӀинца хоуьйтур дац, хьала тел. Со Олпехь ву кху. Олпехь ву кху со. Хьан вола, хьо, хьан вола? Со Олпехь ю, Германехь ву, хьан вола? Хьан вола, хьо? Хьан вола? Хьан вола, хьан вола? Хьан вола? Со Олпехь, хьан вола? Валла билла яц со. Хьан йора бан яц? Ветеран, собар де. Собар де, собар де, собар де. Ветеран. Собар де. Ка газа, со санна газа ю, хьан хӀун ю? Со хьо санна газа. Собар ца деш, мел вар дӀавой. Собар де, хьо дӀавой, он Ӏадде ма е гӀо. Собар де. Ветеран, и жизни никогда цхьана вогӀур вац, ветеран, и цхьана жизни никогда вогӀур вац. И цунга вообще и ца войш санна цхьа. ХӀунда дуьйцуш ду хьо цунна? Ва хьо муха вогӀур ву, асхьаб, и цхьа мила ву? Эцу хьуна лерг юххе тӀе а доьттича, велха а ваьллаш, хьайн тоьхна долу тӀара къурда а беш лелаш ма ву хьо кхайна а ваьлла. Хьо муха вогӀур ву и волчу? Цхьа хан зама йогӀур ю хезар видео, сан ма яра, ас чу гӀоттича тӀаккха ийчӀара лоькхур ма ю, полный видео ма ю. Хан зама яр, ца яр дац вай дуьйцург хьо, вообще, массарна ду, хезар, хьан ца хьо, вай эц вац хьо. Хьажа, асхьаб, собар де цкъа, собар де хьо дукха, хьажа. Хьо бай эц вац хьо. Я цхьа хьуьнар елла, говзалла делла, я цхьа инзаре доьналла къуьйсуш, цхьа вайша юьртахь цӀе а йохуш, цхьа саг, иштта саг вац хьо. ТӀаккха хьоьга хьан цхьа кхин некъ бу ахьа, хьо оскорблять ваьш ца боху, со унижать ваьш. Хьо цхьанна метте гӀур вац, и хьуна хаьа, и суна хаьа, и вайн массарна хаьа, и эрна ма дийци вай боху, ас кхин хӀума ца боху. Всё, дика ду, Муслим. ТӀаккха кхечара ана, хӀинца ас и видео полный чу кхуссу. Полностью. ХӀун видео? Хьуна тӀера детташ дерг? Валлахь, Асланбек, ас ма ца дина и бохуш. ХӀа, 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 хӀа. ХӀа, тӀаккха хӀун Ас и полный видео чу кхуссу, тӀаккха сразу иштта хьаш волуш. Валлахь, Асланбек, ас ма ца дина олий. Юха сразу. Асланбек, цо олу тӀе, Байсангур олу тӀе. Байсангур, валлахь, ас ма ца дина олий. Ас и видео полностью чу кхуссу. Ас и видео полностью чу кхуссу. Цу тӀехь суна тӀера детташ берш, уьш сотрудникаш буй суна го бина Ӏаш болу нах, уьш хиъначул тӀехь эхь хетар ду юн бакъдерг ала. Сотрудникаш буй хиъначул тӀехь суна эхь хӀунда хеташ ду, нах вац, хьо ву сотрудник. ТӀаккха хьо церан кара вогӀун охьахиъча, собарний, хьо церан кара а вогӀун охьахиъча, ахь хӀун дийр дара ала, бакъдерг ала. Не, хьо сотрудник ву боху ас, нах вац, хьо ву сотрудник. Бух бал бен. Бух хьуна оьшуш бац, Умар Хекоев вуй, самый простой бух бу хьуна. Ӏовдал хӀума ца моьтту хьо. Вахьен, ахь сан целый рекламаш, цхьа видеош, документалкаш ца яара, хӀокху дитта ма дац аш нах. Бух бу, шадерг ду. Умар Хекоев вуй? Умар Хекоев. И мила ву ма хаьа хьуна, хаьий? Хаьа дера суна. Муфтиятера вуй? У. Муфтият ву ю? Хьоьца Российский муфтият юй? Хьоьца кху чу оьхуш, хьоьца ма. Российский муфтият юй? Российский учреждение муфтията юй? Собар де цкъа, хьуна бух балуш ма ву со. Хьо сотрудник хилар бух бал беш ма ву со, дукха. Ди муфтияте. Хьо сотрудник хилар бух балуш со, хьан балуш со бух. Хьан валий со? Вот, и Умар Хекоев российский муфтият. Муфтиятта всецело Путине, ФСБ, Рамзане карахь ю. Церан киснахь ю. Церан белларш бу цигахь ша берш. Хи чу чӀешна хууш ду. Российский Белгой бу цигахь. Через ФСБ чекхойн. Свободный ветеран, свободный, и цхьана вор вац, свободный. А цунца связи вел, прямой цунца связи вел, цунца прямой связи вел. Цо, хӀа, нийса болх беш хьуна, дика болх беш хьуна, хьайн дальше болх бе бохуш, цо наставлять беш, цо крышевать беш, через него. Российский службе юкъа, обеспечение юкъа, непосредственно российский службе царна тесно связанный болх беш юкъа, ахча оьцуш. Кхин хӀун оьшу, кхин хӀун бух оьшу? Всё. Хьоьца кху чу а бохуш хезна хьуна, цо решать деш, соьца по отношению ко мне хӀума дац, со вешар вацар, цо я цу цӀера цхьана дац, сайца по отношению ко мне цхьа хӀума решать деш. ШолгӀа дерг, Цо хьуна решать деш ца хилча, хьуна какой смысл ю, Хепоев бохуш, Бел, цӀера гӀаьска, Бел, связи яхана, цунца охьахиъна, хӀун яа динарг ахь деш дерг нийса ду хьуна, ахь хӀара ду хьуна бохуш, нохчийн йоӀарий хӀокху дерриг дуьнен тӀехь нахала боьлуш Ӏаш волу, ахь деш дерг нийса ду хьуна бохуш. Ӏаш волу смысл. Иза дешал совдаьлла, кхин цхьа доказательство юй хьан хезна хьуна, дош деш долчу къамелан? Ва кхин оьшуш яц, и тоьаш ю доказательство. Муха яц? Непосредственно российский сотрудник вуй, российский сотрудник вуй, непосредственно. Цунца охьахиъна связанный, хьайн тесно обсуждать деш, хьайн некъ а лелош болу, беш болу болх через его кураторство. Всё, я тебя понял, Хезон. Вот смотри, мы допускаем такую возможность, что в окружении Кадырова есть человек, который тебя поддерживает, да, твою работу. К примеру говорю. Делах тешаш вац, кхидерг дац, но царна юкъахь вуй. Кху чу а веана, цо хьоьга ахь беш болу болх нийса бу аьлла, сотрудник хуьлуш вуй? Вац. ТӀаккха ахь соьга хӀун де боху? А хьо цун непосредственно юххехь волу, цун и болх беш волу, цун реза волу, цу Россиян реза волу, ша болу, оцу хӀуманна реза болу саго бохуш ду хьоьга и. Суна кху чу а веана, суна кху чу а веана, со поддерживаю. Ас эфир яра со, ас цунга прямо отвечать деш. Ас цунга прямо отвечать деш, точно, если къамел дуй, оха шиммо вовши поддерживать деш. Россиян, Рамзанан, цу массо а хьолан реза волуш, цӀера соьца связи ваьлла волу саг вуй, со цунца иштта къамел деш вале, и вуй хууш. Со цунца реза волуш, тӀаккха ву-кх со белла. А со цунца сен реза ву? Аса а бохучун цхьана хӀуманна со реза ву хьуна элира ас. Цо хьо цунна, цо бохучун реза хила везаш вац, сотрудник это. Хьо простой, короче, сотрудник ву. Хьуьлла хозяин вац, командир вац, цунна царний со хьоьца реза вуй, ваций бохуш, обсуждать деш дан а дац вообще. Хьуна цо просто коьрта куьг ду хьо, шо нийса вон, дика вон, хьайн болх бе бохуш. Для чего этот эфир был сделан? С какой целью, с каким подтекстом он был сделан? Ты всё это прекрасно понимаешь, но да, ала ца вуьту. Ала, ала, ас вуьту, ала. Ас беш болу болх буй, ас беш болу болх. И болх суна церан цхьана агӀо хотя бы один человек, если это публично признает, для меня это было выгодно. Знаешь почему? Хьаоьхуш суна. ХӀунда аьлла, со хӀунда аьлла сотрудник вуй, со хӀара вуй, хӀунда аьлла беш болу болх хӀара буй, хьан цӀерачаьргара хӀара дийр дуй, важа дийр дуй бохуш нах буй. Для них это была ответка, что вот, хьан саго сан къамел до, я просто копирую ссылку, отправляю, говорю, хӀара ма ву шу муфтиятера ву, кхин верг ву, кху хӀара ма боху видео дӀайохьуьйту, кхетий? Всё, на этом они И боху ас, и кхин хӀун боху ас, криш бу кхай, ас кхин хӀун боху? Вот, и бохуш ву-кх со. Ты сам это признал. Со сотрудник хила везаш ву, а хӀун ду, при чём тут крыша, хезий? Сотрудник, он, цхьа дешёвый манипуляция, хӀун хезий? Хьо ма моттахь сразу сотрудник аьлча, хьо цхьа ФСБ удостоверение долуш, цхьа погонаш йолуш, цхьа зарплата Нет, суна хаьа, хӀун боху, я прекрасно понимаю, что ты хочешь сказать, я прекрасно понимаю, к чему ты это клонишь, хезий. Вот эти твои дешёвые игры слов с обычными людьми, которые у тебя прокатывали, хезий, здесь не прокатит, хезий. Хезий. Хьо къамел деш волу саг интернет чохь ву. Я не первый день в интернете, я это всё прекрасно понимаю. Поэтому суна кхеташ ву со. Чекх эр яц цхьа кхузахь, кхетий хьо? Кхечу нах хьажа, кхузахь чекх ца елахь. Чекх ца елахь. И хӀума хьайца а, дуста а дуьстина. ХӀокху хьан чу веана, хьайн пожизненно аферист ву хьо, накъост. Хьайн пожизненно пуьчу, хьайн аферист ву хьо. Хьайн тӀера хьа а лоцуш. Ты уже на личности переходишь, хезий. На личности если переходить, ХӀара цхьа бӀаьрг бац. И ван буьлкху хьан, цхьа маска, и маска, и хӀуй маскан тӀе болу бӀаьрг буьйцу, хьан хьажа бехьа? ХӀа, хӀа, хӀокху хӀара болу бӀаьрг буй сан, бакъ болу бӀаьрг. И бӀаьрг ван буьлкху ас, и видео болу. Ма буьлкху, хьо бӀаьрг бехьа, бӀаьрг ван буьйцу, корта ван буьйцу. Оццул ледар са гу кхо, представь, пич буьйцу вахе. Таг волу таг пич буьйттар буй Делан вахе. Хьажа, чуьра ваьлла. Чуьра сон, чуьра сон, да. Дера ваьлла, цхьа хезий, цхьа стресс ю ма цо. Цхьа жима воккха иштта. Хьо пока иштта бесполезничать еш лелаш яц, со иштта болх беш шу цхьа мел кхетайо. Таг волу пич буьттар бац бо, и пич буьттуш Ӏаш ма ву вахе. Кхин хӀума деш ма вац, уьш биттар бе. Немедленно вернись. Ничего. О, моя собади, экран транслироваться деш виса. А, во. Со ган иштта хьо болтовать деш лелаш яц, со болх беш ву. Со маст яц, а бери ловза, ловза. ХӀун болх беш ву, интернет чуьра хӀума скопировать деш ву. Короче. Сай конспект я, конспект эфиру. Хаза вай къоман, хаза вай нахана, хаза Ӏилма довзийча, дуьненан Ӏилма довзийча. Къоман лоам гаддеш вацара, хаза хьайн ду, хьайн хӀара авантюрист бац, хӀара хьо санна болу Шайх Мансур под именем итальянец ший цхьа гӀазде. Что авантюрист вайн беан бала, Мухьаммадо Ӏарбошна беан бала, иштта материалаш гулъеш, болх беш ву со, йиш яц, ца кхетайо? Къонахалла юьйцуш ма вара хьо кху чохь хаза. ДӀа а лечкъина хӀунда бо ай боху? ДӀа а лечкъина хӀунда бо ай боху, боху, кху дӀа а лечкъина мичахь? Дера, нахана хьо мила хаам хӀу? Аз до, например, хийцина. Аз до хьан хийцина, например. Ботта яц цхьа гойтуш, хотя суна прекрасно хаьа хьо мила ву. ХӀунда до хьан иштта, хӀунда бо ай боху? Ой, например, Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. ХӀара пайда боцу максимально нахала яккхийша аьлла дӀадоло кхо ван къамел хууш хир ду шуна уже мила вуьйцу мистер Добрый. Юххе веана гойту ас кхидӀа дерг иштта дӀа а дуьйцуш. Къоман сий лардеш, чӀогӀа турпалхо вара. Доцца а чӀогӀа реклама яра хьунгара заказать. Ахча дӀадахьийтина, хӀара ду дӀадахьийтина, ахча гуш дуй. Дикко яжа. Маца дуьйна йоло йиш хир яра. ТӀаккха шега цхьана кӀирнахь йоло йиш хир яра эли. ТӀаккха цо истори кхоьссина шен суд де, къаьхьа де, бох хилла, и сих-сих хуьлуш ю и суд да. ТӀаккха Чу хьадайта аьлла, юхане бах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. Цунна магар кхин жоп луш вац кхин. Короче, оцо закон кхоьссина. Цо накъоста дерг гӀо ден чу шуй историш кхин ег. Реклама ца оьцуш цхьа а ир вацара аьлла ца гӀе, цунна цхьанне ден цо еш тери дац реклама. Я заблокировать ца во кхо, я ца йо ца олу цо, йийр ю олу, хьадойтур ду олу, кхин йолуш хӀума дац. Ас цуьнга ала элира, чу кхуьссур, эри ду, кхин жоп дала ца вешира. Цуьнан менеджере элира, менеджер полностью тӀе вахийта аьлла, тӀаккха кхин цига дан хӀума дац, цхьа а ца бича ца долура. Ассаламу алейкум. A few moments later. 500 евро нах хьайла мах хадина къа хьайдини. Антитеррор, хеза? Антитеррор, хеш ву? Антитеррор, хеза? Хьо реклама ял, хӀинца хьадаийтина дуккхар, хӀу дийр ас? Самое дорогое. Хьан ахча дуй? Хьан ахча хьуна дукха деза хир ду, хьан ахчанца кӀезиг бала бара. Ца бан де, ветеран, ветеран, ца бан. Нохчий цӀе, нохчий цӀе юй? Нохчий цӀера тӀехь ахь торговать. Ветеран, собар де, шен мах гойту, 500 цент собар де. Хьагайта. Хьадайта. Хьадайта. ДӀагойтар ву вай, дӀагойтар ву вай. Нохчий цӀе юй, просто пех еш йолу нохчий цӀера тӀехь ахь лелар ду-кх тхуна, нохчий ву бохуш, видно, нохчий яцара, ахь лелар нохчий дац цхьа. Ишадаг гӀовшта, мел хуьлу ала. Антитеррор, хьала вай. Общий знакомый реклама яла. Пацан берш бац. ЛадугӀа, хьо цхьа нохчий чохь Ӏаш берш бац, цаьрга гойтуш, 20 еврош гойтуш, ма вон, ма вон. ХӀара вайшимма цхьа общий знакомый чу вон, реклама яла, хьадайтина дара суна. Запись. Цхьа проблема я. Название муха ю? Цхьа проблема я. Хьан? Ас ца латийна хьуна, хӀинца аьлча гихь суна. Ас латийна яц. Делахь, запись ду-кх со вовшах кхетта деш. Цхьа пайда ян цхьа иштта цхьа хӀума хила ахь, цкъа дийцина доцург. ХӀинца ахь хоьттуш долу хаттар боху дийцаш. Хиттина хаттар ду и. Ну, суна ца хеза, со хьан эфирш балуш ма вац, цундела хаьттинера аса. Делахь, цхьа хӀума Цхьа хӀума хатта мега аса хьоьга. Дуьххьара хьо дӀаволалучу хенахь, хьан болх дӀаболалучу хенахь, хьан цу хенахь дуьйна дахь, хьуна тӀехь наблюдать дина цхьацца нах бац. Цара дийцинера соьга. В самом начале, когда ты начинал свою работу, в самом начале твоей пути, скажем так, цхьа яра, цхьа хьол, цхьа муьлш, цхьа кортош даьлла дезий, цхьа нах байа безий, хӀунда дезий боху нах бац. Ткъа царна дуьхьал иштта цхьа движение ю бара, хьан дӀайоьдуш, цу хенахь иштта цхьа динехь цхьа нах оскорблять барий, дӀа сий тӀе кхийдарий, и хӀума хила а ца хилла. Почему ты вот это вот направление так жёстко поменял, что, имеется в виду, а дуьххьара а беш болу эффективно ца хийтара хьуна, я цхьа бага дика ца войдар цу хенахь, хӀинца санна, цхьа смысл хӀу ю, а почему ты направление своё поменял? Даже не направление, я могу завуалировать вопрос по-другому. Направление ца хуьлу иза, направление, в принципе, цхьаъ ю хьан, а беш болу болх именно изнутри вот это вот почему ты поменял направление, в принципе, цхьаъ ма ю.